Tabok jora koktwma ongkhorwi tongo, tini by-election chongmari lekhajak thani o. 6 Agartala o tabok jora agogwi tongo Congress ni batainai Sudip Rai Barman. Sudip Rai Barman 400 vote bai agogwi tongo tabok 8:30 jora, first round jorani update Sudip Rai Barman 400 vote bai agogwi tongo. Tei 8 Town Bordowali achokthai o Manik Saha, BJP ni wngwi batainai Manik Saha 700 vote bai agogwi tongo tabok jora first round o. First round ni update manmani jora tabok 8 Town Bordowali achokthai o batainai BJP ni haste montri bokhorok Manik Saha 700 vote bai agogwi tongo update koktwma. First round o 6 Agartala o batainai Sudip Rai Barman Congress ni wngwi agogwi tongo 400 vote bai, tei bo sina bagwi naiwi tongdi updates mana bagwi.